Венстян эстафетанть Валя сазорканень, Илюша цёрыненень, Инзинь Люданень, Дьяков Славанень, Хуторов Валёнень. Сиялдыть сельмест мокшонь цёратнень, конатне эрильть мокшонть кувалма, сынь эрильть мокшот эрзятнень марто, апак сёвнокшнок, эристь ве превсэ, пильть ве толсо, лакильть ве верьсэ, конатат сыргсильть сынст лангс тюркшнеме, сыргсильть виевстэ, туильть веревстэ. А седе мейле, кода сыргакшность эрзя масторов, эрзя мокшо лангс, кавто русь чиняст, конатат ульнесть тямакакс теезь. Вай седе мейле, кияк а сыргиль, пелиль мокшодо, сорныль эрзядо, кода пай лопась кельми вармадо. Мезень кис истя, тынсь чарькодтядо.